Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki tōna anō rōpū, ko Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Māori i te rohe o Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Kia ora Scotty. E hoa, tā koutou hui ā-tau, pēhea ō whakaaro? Āe pai, ko te pai o ngā momo hui o te Pāti Māori ka tae mai ōna mema ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro ki mua te aro o mātou ngā mema pāremata, ka mutu i te taha o ngā nā rohe pōti ka tae atu ki ngā hui. He wā tōna, ana ka puta mai he kōrero whakanui, he wā tōna, ka puta mai he kōrero e whakatika ana, e hāngai ana ki ngā mahi e mahia nei e mātou. Reira, koinei te pai o ngā hui o tō mātou rōpū. Kei te tōtara wāhi rua koutou? Tōtara wāhi rua pēnei i te aha nei. Kotahi tonu te whakaaro, te ngākau nui ki tō tātou kaupapa me ngā hiahia me ngā tūmanako o te ao Māori. Tērā pea ko te huarahi kia eke ki tērā taumata āhua rerekē ki tēnā ki tēnā o mātou. Engari ko pēnei tāku kōrero ki te hui i tū ki Heretaunga, kotahi tonu te ngākau o ngā mema katoa kia, me kī, kia āwhina, kia tiaki te taha ki a Ngāi Māori, engari ko te Whare Pāremata tēnei e noho nei mātou, arā anō ōna tikanga, He wā tōna, nā te tokoiti ka taea te whakatinana i ētahi wawata, nā koia tērā kua pānuitia ki roto i ngā pukapuka, ā, kua tukuna inā tata nei, he wā tōna ka hinga, koinei te āhuatanga o te noho i te whare pāremata. Engari, ka pātaia te pātai, ki te kore wētahi e hiahia ana kia noho a Pāti Māori ki reira, ā, ki te tiaki i te taha ki a Ngāi Tāua ko te ao Māori, a tēnā, pai kē me kīa atu me puta te Pāti Māori. Ā, mā wai te taha ki a tāua, mā wai te taha O Ngāi Māori e tiaki, mā Reipa e kao, ā, kei te heria te kakī e ngā, e ngā ture o tērā rōpū. Nō reira, ā, he wā nui tēnei hei mea kōrero mā te motu. Tōtara wāhi rua i runga i te pire takutai moana. Me taku pātai anō hoki pēnei ki a koe, me pēhea koutou e ahu whakamua ai, mēnā rā e āhua taupatupatu ana koutou i waenganui i a koutou anō mō tēnei pire? Ehara, ā, well, i kī mai a Whatarangi Winiata, me whakakotahi nei mātou i a mātou, e pēhea e taea ai te whakatinana i tērā, tērā āhuatanga, mā te kōrero. Engari, ko tāku noa ake, ko te kī atu, e, kei te noho āhua rangirua ōku ake whakaaro, ā, mō te āhuatanga o tō, tō, tō mātou noho tōtara wāhi rua, i te mea, ā, ko Hōne kei tērā taha, ko te tokowhā mā, rā, mātou kei tēnei taha, ā, kāore te tino pai. Engari, ko te, ko te mate kē, i reira a Hōne tae rā anō ki te meneti whakamutunga, ā, koia tērā i tae ki ngā meneti, ā, ki ngā hui o te minita, tae rā anō ki te, te hāora whakamutunga nō te pō i mua tonu o te wā i kōkirihia ai e mātou tēnei pire ki mua te ora te Whare Pāremata, ā, koia tērā ka kī atu, e kāo, kāore i te pīrangi, ahakoa tōna ringa, i runga i te pire. Konei te mate, ā, kore taea te aha, hoi anō, mā, me, me kōrero ka tika, ā, i waenganui i a mātou ki te whakatikatika i ēnei take. Te Ururoa, tēnā rawa atu koe, kua pau te wā i tēnei, i ēnei kōrero a tāu, engari, ka, ka, he mihi nui tēnei nā mātou ki a koe, kia ora rā. Kia ora rā.